Yella yiwen fessus di tudert, mi ara yers ɣef lmizan n Ṛebbi, ad t-yaf ẓẓay. Yiwen ẓẓay di tudert, mi ara yers ɣef lmizan n Ṛebbi, ad t-yaf Ṛebbi fessus. Annect-agi irkelli d ssɛaya. Yal yiwen amek iwala ssɛaya. Yiwen iwala belli ayen akken yesɛa, ixxamen, idrimen, tikeryas, cci, ṣṣeḥḥa, ṣṣifa, annect-agi yakk d ssɛaya. Umeɛna, mi ara temmteḍ, ma ad tawiḍ akk annect-agi yid-k, xaṭer ssɛaya n ṣṣeḥ, xas temmuteḍ, ad teddu yid-k, ad tt-tawiḍ yid-k ar laxert. Ixxamen-agi, ad tegluḍ yes-sen? Ur tgelluḍ ara yes-sen. Ihi, annect-agi yakk ara teǧǧeḍ di ddunit d ayla n Ṛebbi. Yella win iwalan ssɛaya d tubbit-nni n wayen yekseb, yumen belli mačči d ayla-s. D acu ara s-yexdem? Ad yefk amur i widak-nni yettalasen deg-s. Tagi qqaren-as d ṣṣeḥ d ssɛaya. Xaṭer-nni, ma yella sɛiɣ ciṭ n uɣrum, ayɣer ad t-ččeɣ weḥd-i? I win akken i d-yettwalin yettalas deg-s. Ma yella sɛiɣ takeṛṛust, ayɣer ad leḥḥuɣ weḥd-i? Ilaq ad rekben wiyaḍ, ttalasen deg-s, mačči d ayla-w. Ma sɛiɣ ciṭ n yidrimen, ilaq ad ṣeddqeɣ, xaṭer ttalasen deg-s. Attan ssɛaya. Ssɛaya d win yumnen belli ayen akken yellan gar ifassen-is mačči d ayla-s, d ayla n Ṛebbi. Ula d ayen akken yellan deg wallaɣ mačči d ayla-k, d ayla n Ṛebbi. Xaṭer-nni, ma yella teččiḍ tesseččeḍ wiyaḍ, ḥṣu belli d tin akk i d ssɛaya tameqqrant. Ssɛaya tameqqrant tettili deg wul, ad tt-tafeḍ di laxert, d tin ay d-yernun di ccan-ik, di lmizan-ik. D netta mi ara tqableḍ Sidi Ṛebbi, ur tettsetḥiḍ ara zdat-s, xaṭer-nni yella d acu i txedmeḍ di ddunit d amellal.